TSF wngwi nai norokno filter bak phaikha, norokni khao tini bahai ma tongkha? Belai no tongthokha, tamo hinkhe chwngno aswk chubamani bagwi puila phuru filter rok kwrwi wngwi nai chwng tini belai no jwngjal wngo, aboni bagwi no belai no hambai ta TSF group rokno, chini dara songno. Filter kwrwini jorao chwngno riphaimani bagwi chini langmano tamo sanai teibo kwthang tongnani o twi se nangma ba, aboni bagwi belai kheno hambai. Teibo chini hostel o problem tongo, current rok bo jora jora exam ni bwskang rok khe kwrwi wngo, hwnkhe khe chwng pori manlaiya wngo, hwnkhe khe fan rok bo kwrwi wngo, bed rok ni bagwi bo belai kheno osubida wngwi tongo chini hostel o, aboni bagwi teisa de chwng mannani, abono bagwi no ang sao. Hambai. Ani mung Droupadi Reang. Tabuk class 12 pori tongo. Norokno tini filter phainai nokni khao bahai wngjakha? Puila o no hambai chini TISF ni chini okra tei kotorma sir songno, chwng chini hostel o twi filter hamya, filter kaham kwrwini bagwi tini rwphaimani bagwi belai no kaham, belai no hambai sir no. Nini sinimung? Ani mung wngkha Lucky Debbarma. ASF ni korta rokno ang Jampuijala SD Memorial Higher Secondary School ni hostel warden. Chini oro chwng filter mankha kisa misa, kintu tabuk je tongmani filter abo belai shortage. Hingke oboni bisingo apni song tai kisa chubachu rwna bagwi chwng taibo twi manthogwi tabuk twi kaham man nangnai. Chwng tribal welfare ni hoite bo maya wngya, chwng jemon o ko Tata Sky mankha, hingke fingerprint rwjaknai tamo biometric mankha, hingke tabuk mobile desktop bo manai, aboni bai kaisa part sokphaikha. Hingke aboni moddhe apni song je tini filter rwphaikha, chini filter kom wngwi tongmani, tabuk tai kisa filter bangnai, hingke chwng chini chwrairok tabuk taibo twi poriskar ma nwngnai. Hingke bobishoto taibo omo hai manai plus chair table rokbo manai hinwi ang asa khlaio. Apni song phaima bagwi chwng belai khatung khajakhe apni songno lambai rwo, hambai. Nini sinimung? Ani mung Subhas Debbarma, ang oro ni, o school ni teacher plus hostel warden. Je tini filter bakmani, o je hostel o norok bahai khe bakha ba na nongni, na government theke na nongni kuno phan theke da, norok bahai khe tini o filter bahai khe rwkha khe, omo khe sai khna di. Chwng tini kuno government ni kuno help maya, chwng tini sudu chini bubagrani naisimung tei chini Jampuijala TISF bai songchajak chini joto member, chwng jotono jono kisa rwui chwng tini o jaga chubakha. Chini bwskangni obono naisimung tongnai, chini bwskango kwbangma movement tongo. Chini manthai Tiprasa area o 20 dopha Tiprasa tongma jaga o Tiprasa area o kuno sujug subida manya. Omono twi chwng tini bwskang salo chwng teibo choba kotor khainai, khorang tisanai. Sara Tripura ni student Tiprasa rok, student simi chwng o choba o thanglak, student ni logi o buma bupha bo chwngno support rwdi, bwsano swnamnani hwnkhe buma buphani dayitto nangnai. Chwng bongni bwskango tongo, chwng TISF wngwi chwng bwskangni choba o chwng teibo kotor khainai. Hwnkhe Puilano joto phai manjak phainai joto media rokno paiphlaiya hambai. Chwng tini Jampuijala sub division bai TISF ni kaisa filter bakmung. Chwng tini chaita hostel no twi chwng tini filter baknani ongkhorjak. Chwng tini o jaga phai sok paijak Takarjala girl hostel o. Chwng tini o jaga thanai o chwng o jaga visit khai thangmani je nukmani filter kwrwi twi nungwi ma tongo. Tai o jaga kwbangma problem sep sap manya wngwi tongo. Omno twiwi chwng tini TISF ni wngwi joto chini member, convener, joint convener joto miliwi chwng tini jono kisa khe chwng tini joto jaga o no filter bakna hinwi chwng tini ongkhorjak. Chwng tini o jaga phai manjak phaikha chwng tinta filter bak phaikha. O filter o borokni chwng borok je santwi chwng bongno ri maliya, chini next o chwng je manmani chwng chubanai. Nini sinimung? Ani sinimung Jampuijala sub division ni TISF ni convener Hakim Deb.